Ацы алӕвӕрд ист цыд августы райдианы Ленингоры районы хъӕуты Худолеты, Цъинагары, Орчъосаны, Аврелы тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны куы бацыдысты. Къорд вазыгджын хъуыдытӕ, хатдзӕгтӕ ӕвзарын кӕнынц ацы быдирон тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ. Зӕххы куыст сын у, ӕмӕ ныры дуджы ма зӕххы куыст цы адӕм кӕнынц, арендатортӕ, фермертӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ цы хъӕууон цӕрӕг адӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ тыллӕгмӕ, уыдон куысты ӕмӕ царды домӕнтӕм хъӕуы уӕлдай паддзахадон хъусдард, системон ӕххуыс. Фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арендатортӕн ӕмӕ механизатортӕн сӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕстӕгыл, афоныл тыллӕг ӕфснайд ӕрцӕуа. Тыллӕджы гъӕд бирӕ проблемӕтимӕ баст у, ӕрдзон уавӕртӕй райдайгӕ. Цӕмӕй тыллӕг рӕстӕгыл куыст ӕмӕ ӕфснайд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы фаг цӕттӕ техникӕ, хӕрзгъӕд тауинаг, минералон хъацӕнтӕ, донхӕрӕн фадӕттимӕ. Мӕ ацы фарстайы сӕйрагдӕр у техникӕ. Хъӕуы хӕдзарады алхатт проблемӕтӕ уый без проблем никогда не бывает. Фӕлӕ фыццагӕйдӕр мӕнӕ акӕсӕм кӕуылты рӕсугъддзинадмӕ, кӕуылты хорздзинад нӕм цӕй абон уборка нӕм цӕуы. Ерен ацы уборкайы хъуыддаг афтӕ у ӕмӕ иу боны мидӕг амӕн сисӕн нӕй. Чидӕр хъуамӕ раздӕр сиса, чидӕр фӕстӕдӕр. Уымӕн ӕмӕ иу боны мидӕг ницы гӕнӕн сырӕзой. Махмӕ ныртӕккӕйы тъиси 200 гектары, 870 нӕм 830 нӕм и хъӕбӕрхор, 270 гектары мӕнӕу, фӕззыгон мӕнӕу. Мӕсӕ исӕм задыну, дзӕбӕх цӕуынц. Ерын бӕргӕ без потери, фӕлӕ без потери дӕр урожай никогда не бывает. Роман со свое время единственный нӕхъигдарӕн цалцӕггӕ погодные условия уалдзӕг дӕр ма ныртӕккӕ дӕр. Уедтӕмӕ мӕнӕ быдыр у дзӕбӕх, комбайнертӕн мӕнӕ уӕхӕдӕг цӕунут, куыд цӕттӕ лӕппутӕ, иу раппӕлинаг нӕм ис уыцы хъуыддаг. Мӕ нӕ регионы фӕзынди молодые специалисты. Вот инженер дӕр у астӕккӕ, комбайнер дӕр у Буриты лӕппу. Мӕнӕ ныртӕккӕ йӕ фыд, мӕ не специальность дарддӕр кӕны. Афтӕ дӕр ноджы трактористтӕ дӕр фӕзынд, афтӕ дӕр ноджы резервный лӕппутӕ фӕзынди, кӕцытӕ цӕхджын ӕхсызгондзинад уый, кӕцытӕ дарддӕр акӕндзысты хъӕуон хӕдзарады ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады цардӕр сӕ къухыл слӕууын кӕндзысты. Шастынбонты бафснайын. Бонмӕ гӕсгӕ у зӕххы зӕххыл баст у. Куыд стырдӕр, афтӕ-иу 25 гектар. 25. Ен гыццыл зӕххытӕ дӕр дзис, уым дӕр афтӕ иу 10 гектар тум байуыдзӕнис. Сахат ма афтӕ раст комӕн ӕгъуызӕн куыд раст сты, афтӕ иу дыууӕ гектар бӕрдӕг. Мӕнӕ ахӕм Растыл у. быдыртӕм гӕсгӕ Растыл. Ен задунӕ дыууын фондз гектары. 20 Кӕцы комбайн? Нова. Нова. 340. Ӕмӕ йӕм цы хорз миниуджытӕ и зӕронд комбайнтӕм абаргӕ? Ӕвзаргӕ дӕр хуыздӕр кӕны, кӕрдгӕ дӕр тагъддӕр кӕны, стӕй комбайнерӕн дӕр мидӕгӕй сыгъдӕг у. Хуыздӕр Хуыздӕр у кондиционер регдзы нӕй, ницы дзы ӕппындӕр, афтӕ улӕфыс мӕ дӕ куыст ӕнцондӕр цӕуы. О, йӕ кӕрдӕн дӕр ай 5 метр у. 5 метр. Йӕ жатка у 5 метр. Кӕдӕй растат ацы комбайны? Ацы комбайн растам ӕртыккӕгӕм сезон кусӕм. Ерын мӕнӕ Велиты бригадаимӕ дӕр баст кӕрӕдзийӕн нӕ баххуыс кӕнут. О, да. Запчасты иуылдӕр. Ардыгӕй уырдӕм цӕуынц ӕххуысмӕ лӕппутӕ. Цал комбайнеры стут ам? 4. 4. Дыууӕ ам, дыууӕ та Орчъосам ма. Мӕнӕ ма дӕ хуызӕн ӕвзонг лӕппу комбайнертӕ дзы исы. Иу ма дзы иу фӕллой кусы. Уый зӕронд комбайнер. Иу 10 боны Цъинагары карстамӕ та Гудулеты хъӕу. Ардӕм тазе дӕлийӕ кусы иу комбайнермӕ. Уыцы комбайнер та Гудулеты, уый дӕр сервисы комбайнер, фӕлӕ Гудулет та кусы, просто мах ӕрбацыдтам гыццыл ӕххуысмӕ. Цӕмӕй мӕн фӕрагдӕр. Мӕнӕ дӕ лӕппу ӕрбацыди дӕ фӕстӕ кусынмӕ. Мӕ дын кӕмдӕр ӕхсызгон уыдзӕн, нӕ? Ӕхсызгон у, дӕ куыд фӕнды, смена ху хъӕуы раивын. Ӕмӕ мӕ жеце игицел Ацы комбайныл дӕ лӕппуимӕ иумӕ Имӕ кусӕм, о, имӕ кусӕм, ныртӕккаг азы кусынц адон, нӕге керасты уыдон. Иу имӕ цыппар та знауыр. Куыд дӕм кӕсы, куыд механизатор, афтӕ кадрон механизатор Ленингоры ис афтӕ фӕсивӕд, кӕцы мӕнӕ хацы хахыл ацӕуой. Ленингоры Фосдардыл, зӕххы куысты, техника сын Эхо зӕххытӕ уынут уӕхӕдӕг фӕндӕгтӕ дӕр хуымгонд сты мӕ тедесты тед, уыйас фӕсивӕд, имӕ Цъинагары быдыртӕ дӕр афтӕ. Иу метр дзы афтӕ не ссардзынӕ, кӕдзе ӕгуыссӕх у иу метр. Уӕлӕ 26 гектар сты. Мӕ иугӕндзон ӕрбацӕуы, сӕ куыст иугӕндзон. Мӕ цыппар комбайны цъус у, афтӕ ма Хъӕбӕрхор раздӕр хо ӕфснайын байдайы. Раздӕр ӕфснайын цу. Мӕнӕ ма Ацазон раздӕр ӕфснайд не рцыд, ӕвӕццӕгӕн. Нӕй, ме афоныл у, афоныл у. Мӕ уӕдӕ мӕнӕ хор тынг ӕрхуыссыд. Уомӕн ӕндӕргӕн ай куыд не рхуысса, уӕд ӕй адӕм нӕ кӕрдынц. Арӕхсийӕм ерын мӕнӕ. Арӕхсийӕм комбайн. Бирӕ зайы. Нӕ карстай, нӕ карстай. Мӕ Уӕ, кӕсут ам та мӕнӕ фӕллой цӕуынц уый тыххӕй афтӕ. Фӕллой. Фӕллой къӕхтӕ бынимӕ. Дӕхӕдӕг фос нӕ дарыс? Дарын, дӕ цӕмӕй цӕрӕм. Фос дарӕм. Зӕххы куыст кӕнӕм. Дӕхицӕн дӕр арендон Мӕхицӕн дӕр арендон зӕххытӕ ис. Мӕ бригадайы астӕккӕйы сервисы бригадайы цыппар комбайнеры. Сӕхӕдӕг алы проблема дӕр, уыйас зонындзинадмӕ сӕм, уыйас арӕхстдзинадимӕ алцыдӕр аразын. Уӕлдай ныфс ӕвзарын кӕнынц адӕймагӕн Цъинагары Ирагросервисы цыппӕрӕм бригадӕйы механизатортӕ сӕ бригадир Габеты Хвичаимӕ. Ныфс ис, ӕмӕ ацы районы Ирагросервисы бригадӕйӕн кӕй уыдзӕн сомбон йӕхи сӕрмагонд ӕвзыгъд дӕсны цалцӕггӕнджыты къаннӕг къорд, цӕмӕй рӕстӕгыл цӕттӕ ӕмӕ цалцӕг цӕуой куыд ног ӕфснайӕн комбайнтӕ, афтӕ ӕндӕр техникӕ. Кӕд ӕмӕ къорд зындзинӕдтӕ, цухдзинӕдтӕ ӕййафынц ацы бригадӕ дӕр, куыд иннӕ бригадӕтӕ, тыллӕг ӕфснайӕн афон, уӕддӕр иумиаг тыхы фӕрцы сӕ ныфс нӕ сӕтты. Гъдулеты хъӕуӕн ис 90 гектары. Цъинагарӕн та 420 гектары. Мӕнӕн техника нӕ фаг кӕны. Мӕнӕ ана мӕнӕ куыд цӕут, мӕн афтӕ сӕфынц. Ин комбайн ныккӕрддзӕн, мӕнӕ фӕудзӕн тӕккӕ мӕ цӕуыл ласой дӕр ын нӕй. Транспорт, транспортировка дӕр ын нӕй. 8 гектар ма мӕ мӕнӕ адон карста мӕнӕ ардӕм ӕрбахси мӕ хаймӕ ису. Дӕр мын ӕфснайд дӕр ницы. Мӕ 2 гектар мӕ та симди фесӕфти. Нӕ культивация, культивация нӕм нӕ уыди рӕстӕгыл. Сема кӕддӕрты ластой мӕ. Ватак ӕвзатӕ ди чъыфыди. Кӕсай дын росты культиватор. Дывӕнисӕй. Хъомтӕ дарен. Асхъугмӕни спам рӕттӕй мӕм юссӕ сахотӕй. И 25 тысяча. Мада семинди холлаг, хъӕбӕрхор нӕмӕн хъӕуы. Ода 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 мӕ фӕлуынц хъӕуы. Адон ӕз ӕй ничо кӕндзынӕн. Пресс кӕнӕн дӕр нӕм и пресс кӕнӕн и. И пресс кӕнӕн дзы хӕлд у. Инӕ дӕр уый дӕр фехӕлы. Ам и лӕппуйы пресс кӕны. Есарон виат ехи трактор у, ехи пресс кӕнӕн у. 25 рублей десята сарарга. Кӕддӕр устраивать кӕнӕт хорз, кӕддӕр нӕ устраивать кӕнӕт та. Ала мӕ хорӕн идӕр мидӕг зай. Ай ай зӕххы мидӕг, ай дӕр ай азгъӕлди. Ема дзы схъомӕс исоныс. Телама сӕ къулы хаудта. Къӕвдайы аххос дӕр уыди. Къӕвда аххос куы нӕ ди, фӕлӕ. Ӕм техника дӕр нӕ. Къӕвдайы фӕстӕ рӕстӕгыл гыццыл. О, карз куы сзай, куы ӕд уый. Фӕрасы къоба не ххӕссы. Куы чердӕм ацӕуы, куы чердӕм. Тыллӕджы хъыгдары иуырдыгӕй йӕ куыст афоныл кӕй нӕ цӕуы, кӕмӕн фыртагъдӕй раджыты дӕр цӕуы, кӕмӕн бынтон фӕстагмӕты дӕр цӕуы. Сты трактористтӕ дӕр уынгӕджы сты, иу адӕймагӕн иу ран иу гыццыл зӕхх ис, сты ӕндӕр ран ис мӕ хъуамӕ рагӕпп-багӕпп кӕна. Афтӕ комбайн дӕр, афтӕ. О, трактортӕ иууылдӕр, алкӕцы дӕр. Сте дӕр цъус сты, нӕ фаг кӕнынц, хӕлгӕ дӕр кӕнынц. Йе куы фехӕла, уӕд хъуамӕ лӕууа сахат, 2 сахат, запчасть нӕ ссарӕн ам виппайды, куы бахъӕуын байда, запчасть дӕр нӕ вӕййын байда. Сӕхи дӕр не мбӕрзынц, фӕлӕ нӕм зӕххытӕ тӕригъӕд кӕсынц, цӕмӕй нӕ куыст ма баззайон дӕр. Пайда нӕ дӕттынц. Уымӕн мӕ йӕ кӕнын дӕр нӕй, кӕм йӕ кӕндзынӕ, сӕфгӕ дӕр дзы бирӕ фӕкӕны. Фосдард дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕхуыздӕр хъӕуы. Ӕркӕсын хъӕуы фосдардмӕ, цӕмӕй уӕ тыллӕг дӕр нӕ хъуаджы ма кӕна. Уымӕ фосдард дӕр афтӕ уымӕ йын аргъ нӕй, ӕлхӕнӕг нӕй, афоныл ӕй нӕ цӕуы. Стӕй дӕр уӕй куы цӕуа, уӕддӕр ӕрдӕгаргъмӕ. Нӕхӕдӕг фенын байдам базары дӕр, дзидза дӕр цас кӕны, цыхт дӕр цас кӕны. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах ӕрдӕгаргъмӕ ӕй кӕнӕм мӕнӕн, уымӕн тыхджын зын кӕны. Алчидӕр ӕй фӕллой, стӕй куынӕг кӕны. Кӕмӕн фыдӕбон кӕны сӕдӕбон. Ацы раздӕры хъӕзныг быдыртӕ цыдысты донхӕрӕн, ӕмӕ дзы алцыдӕр рӕзти, суанг халсӕртты мӕ дыргъы онг. Ныртӕккӕ ацы быдыртӕм донхӕрӕн кӕй нал хӕццӕ кӕны, Терепойнаг ӕрхыдонӕй, уый ӕппӕрццагӕй ӕндавы ацы цыппар хъӕуы цӕрӕг зӕхкусӕг адӕмы царды ӕмӕ зӕххы куысты уавӕртыл. Хъуыдиаг у уый дӕр, ӕмӕ арендатортӕн кӕй ницы уавӕртӕ ис, ӕмӕ ивгӕ тыд кӕной сӕ зӕххы фадыгтӕ. Уымӕн ӕмӕ иуӕй донхӕрӕн нӕ цӕуынц, аннӕмӕй сӕ фылдӕр къаннӕг зӕххы гӕппӕлтӕ сты, ӕмӕ сӕм стыр ӕфснайӕн хуымгӕнӕн техникӕ хорз нӕ рӕхсы. Нӕй фадат эффективон ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ бакӕнынӕн. Ӕмбӕхсинаг нӕу, мӕ хъӕууон зӕхкусӕг лӕгӕн уыйас материалон фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, цӕмӕй йӕ арендон къаннӕг зӕххы гӕппӕлты исты хӕрзгъӕд тауинаг байтауа, уӕлдайдӕр ивгӕ тыд сараза, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг у зӕххы куысты коопераци ацы дӕрддзӕф хъӕуты. Ацы егъау быдирон зӕххытӕ 1200 гектары бӕрц иугӕндзонӕй, цӕмӕй хуымгонд, тыд, ӕфснайд цӕуой рӕстӕгыл, у ӕнӕмӕнг кондадон коопераци. Далӕ Западный Грузияйӕ суанг Тбилисы онг обеспечивать кодтой мӕнӕ ацы регион Цъинагар, Орчъосан, Абреу. Дзидзайӕ дӕр мӕ основной та едӕй овощӕй. Пъамидор мӕ хахуйы цы фӕкодтаиккам, уымӕн бынат нал уыди. Республикӕйы дарддӕр мӕ цыдысты суанг Западный Грузия. Ӕз мӕхӕдӕг гецелӕн мӕ бригадирӕй куыстон хевӕд мӕ нӕм Западный Грузия машинӕтӕ ӕрцыдысты, мы погрузка кодтой, ме сӕ аластой. Пъамидор зӕгъай, хахуы зӕгъай, дыргъ зӕгъай. Афтӕ. Основной хуый кӕцӕй цӕугӕ у. Нӕ основной проблема у нӕ быдыртӕ дӕр вадиссаг уый тыххӕй ныммӕгуыр сты. Мӕнӕн арашайы ми дон нӕй. Ацы зӕхх уже бафӕллади. Одна и то же культура. Одна и то же. Севооборот нӕ цӕу зӕххӕн. Мӕ зӕххӕн та йӕхӕдӕг хуыздӕр зоны севооборот куы нӕ уа. Самый больше, ха-ха, 2-3 года. Стӕй йӕ хъуамӕ ӕддӕр аивай. Нӕ донӕй ницы цӕры. Ныссадзын байдам, цалынмӕ вӕрӕнӕм иу нӕ бары къранты дон цӕуы, уый дӕр графиктӕ саразын цыдӕртӕ. Мӕ ныссадзын байдам цӕхӕрадоны дӕр цыдӕртӕ мӕ уыдон дӕр дойныйӕ амӕлынц ацафӕтты уже. Мӕнӕ быдыр дӕр афтӕ уыди раздӕр доххӕрӕгӕй кодтой мӕ зайгӕ дӕр кодта, хъацӕнтӕ дӕр ӕм хастой, хуыздӕр зади. Ерын ныммӕгуыр и зӕхх. Ӕрмӕст ӕй бахуым кӕн, байтайӕм ӕсты ӕнхъӕлмӕ кӕс. Хормӕ, хъӕбӕр хормӕ мӕнӕу, всё, ӕндӕр ам ницы тыд цӕуы. Уымӕн ӕмӕ дзы ӕндӕр ницы зайы, уымӕй дӕр минималный дзы сисын байда, фӕлӕ ӕндӕр исты дзы куы байтайӕд, бынтон мӕгуырау вӕййын байда. Уӕртӕ гыццыл фалдӕр уым кӕмӕндӕр лобиатӕ уыди тыдмӕ, картофтӕ мӕ афтӕ ныххус сты, амардысты. Нӕ донӕй? Нӕ донӕй ницӕмӕй. Быдырмӕ хъуамӕ дон арӕх сафта. Уӕдӕ донӕй, донӕй нӕмӕ хъуыддаг дӕр нын ницы у мӕ. Дон кӕм иу алцыдӕр зайы мӕ, дон кӕм не та. Кӕркӕнӕм уыдон басудзын байдайынц. Ерын йонгцедимӕ, ерын пъаминдор, капуска, дон хъӕуы нал и, симиндийӕн дон нал и мӕ бахус сты. Архай, архай уже сур баисты, сур. Проезе куайта далчидӕр мӕнӕ таид гицелмӕ хифаг истерессит. Мӕнӕ уыцы уавӕр нӕй. Мӕнӕу редка чи тауы, мӕнӕу. Уӕмӕ ну фӕллойӕ хор хуыздӕр у. Мӕнӕуӕн та адӕймаг кӕм ныссӕуи нӕй. Фӕлӕ йын куаит, нӕ? Куаит, уӕд адӕм тауиккой мӕ, ссиккой мӕ, сӕхи кӕрдзы хӕриккой, ноджы хуыздӕр. Ды куыд нымайыс, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕуы куыстмӕ дӕр фӕстӕмӕ рывналын хъӕуы, нӕ? Куыд уайт, ахӕм уавӕртӕ ӕруайай, искуы кӕмдӕр сыздават кӕнай. Мӕнӕ ӕркодтай мӕ сыздават кӕнай. Мӕ, например, мӕнӕ фарон иу 15 тонны мӕ мадимӕ йӕ фӕллой бахордтой. Мӕнӕ уыди, ну, куыд зӕгъа, висси сорт, висси сорт. Ме цы фӕкодтай, нӕ уыди мӕ. Фӕллой хӕрынц. Нӕхӕдӕг та ссадыл хӕнгӕ кӕнӕм, кӕрдзыныл хӕнгӕ кӕнӕм. Ис хъӕуы алы хӕдзары дӕр торнитӕ и. Мӕ нӕхи ссад уӕлӕ гуырдзы хъӕутӕм нылластам, рыссад нӕхимӕ нӕ рыссадтам мӕ нӕхи ссад хордтам мӕ. Йӕ кӕрдзынӕн йӕ тӕф иннӕ сыхмӕ дӕр хъуыст. Иу ракуыд загъта, раздӕр Ӕз нырма гыццыл лӕппу уыдтӕн, фӕлӕ уыдтон, ацы быдыртӕм фӕхъусдард куы уыди, уӕд обеспечивать кодтой Гуырдзыстонӕн йӕ астӕуккаг хай. Ӕрмӕст Гуырдзыстон нӕ, фӕлӕ нӕхи республикӕ дӕр дзы фаг иста. Йе астӕккӕ дӕр афтӕ уаид мӕ, зӕгъгӕ, махмӕ доххӕрӕгы дох фӕзынди мӕ нӕм хуыздӕр хъусдард фӕзынди, уӕд нӕ республикӕ ласӕггаг продукт цъусдӕр пайда кӕнид. Алцыдӕр, алцыдӕр нӕм зайы нӕ зӕхх алцӕмӕн дӕр дзуапп дӕтты, куы йӕм базилӕд. Мӕ суанг пъамидоры иу дӕр. Алцы, алцыдӕр нӕм зайы, дон йӕм куы цамӕм, куыд ӕмбӕл, афтӕ зылд куы рцӕуӕд. Ӕнӕхъӕн республикӕйы фаг дӕр кӕниккой ацы хъӕутӕ, фӕлӕ сын нӕй уавӕртӕ дӕр уӕлӕ нӕ фӕллой уӕлӕ уыцы къулты нӕ цыдысты. Астӕккӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕн йӕд иу сыхӕн цы фӕллой уыди, уый астӕккӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕн нал и. Мӕ урсцагдӕр кӕ цъусдӕр кӕны. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, дӕ къӕбицӕй дам цы расай, уӕд уый нам бӕркадджын у. Ӕлхӕнгӕ привозной хъуыддагӕй нӕдӕр дзы бӕркад и, нӕдӕр дзиуи, нӕдӕр дзы иннӕимӕ. Ен кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи тыллӕг куы ссиккам, нӕхи хъуыддаг, уӕд ӕй зонгӕ дӕр кӕниккам, цы дӕ сывӕллӕттӕн цы хӕрын кӕныс мӕ, афтӕ хуыздӕр уаид мӕнӕн, куы уаид уый гӕнӕн. Уӕд Ен основной, основной нӕ, мӕнӕ цы хъӕбӕр хуртӕ мӕнӕу дыууӕ хатты фылдӕр урожай дӕтты. Иууыл стыр проблемӕ уый у, ӕмӕ кӕй тыхсынц ӕрвылаз дӕр сӕ ӕркӕнгӕ тыллӕджы фылдӕр хай ӕнӕ реализаци кӕй баззайы, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныфс нӕ сӕтты. Фадат, первый, первый еду фадат алцӕмӕн дӕр фадат. Простой крестьянинӕн фадат стӕй уый дӕр стыр проблемӕ у. Ардыгӕй цӕмӕйдӕриддӕр Цхинвалмӕ ныццӕуай, ма рцӕуай, уый тыххӕй ӕрмӕст проезд тъиси рубле хъуамӕ бахардз кӕнай. Дыууӕрдӕм. О, тъиси рубле хъуамӕ бахардз кӕнай мӕ цавӕй кодтай, уый дӕ фӕндаггаг у. Махӕн нӕ основной проблема у, кусӕг адӕм фыдӕбон кӕнынц, цы тыллӕг расынц, уымӕн дӕр реализаци нӕй, цы фӕллой дзы скӕнынц, уымӕн дӕр сбит нӕй. Ам бынатмӕ цӕуы ӕлхӕнджытӕ, уыдон дӕр сӕхӕдӕг кӕцытӕ может сӕ сдават дӕр кӕнын, чи йӕхӕдӕг уӕй кӕны. Стуртӕ. Стуртӕ. Фӕлӕ илам аргъ нӕ дӕттынц. Кӕд горӕты дзидза 500 рублей, уӕд махӕн 300 рублей дӕр нӕ цӕуы. Мӕстӕ уже горӕты царгъ у, ам ды ӕрдӕгармӕ кӕныс, мӕ кӕмӕ фыдӕбон кӕныс. Дӕхӕдӕг та уыйас нӕ бахӕрдзынӕ, кӕмӕй уӕй кӕндзынӕ. Базарады? Базары хъуамӕ тох кӕнай. Цӕмӕ? Нӕ нӕ уадзынц мӕ уымӕн. Цы уагӕвӕрд дзы вӕййы базарадмӕ? Ӕрбацыдтӕ базарадмӕ? Базармӕ бацӕудзынӕ мӕ кӕй цуры слӕууа, уыцы перекупщиктӕ сӕ схонӕм, уыдон конкуренттӕ нӕ уарзынц, стӕй махӕн нӕ товар уӕддӕр уыдонмӕ гӕсгӕ асламмӕ дӕр уӕй кӕнын байдайӕм ӕмӕ сын уый дӕр зыввӕйын байдайа. Махӕй асламдӕр мӕ уымӕн ӕй кӕнӕм, цӕмӕй уыцы бонӕй кӕнай мӕ. Маршрутка ӕркодта, цӕмӕй маршруткамӕ суспеват кӕнай. Маршрутка дыууӕ сахатыл цӕуы, уӕдмӕ хъуамӕ исты хуызӕтты сӕ ан лӕвӕрттӕ кӕнай, ан сӕ сдават кӕнай. Бынаты хъуыддаг та уын куыд вӕййы базарады, хӕйдӕр ма зӕгъ. Базары куы бацӕуай, дзы бынат нӕй. Мӕнӕ хуыцаубоны цы базар вӕййы, стыр базар. Уырдӕм куы бацӕуай, уӕд ис постоянныйтӕ чи сты, уыдон цахстой территориятӕ ӕмӕ хӕцынц дзӕбӕх бынӕтты, бахизӕнты. Мӕ уӕлӕ фӕстийӕ кӕмдӕр къуымы слӕудзынӕ ӕмӕ дӕм уырдӕм та цӕугӕ ничи кӕны. Стӕй дӕр кӕмдӕр раджы куы бацӕуай ӕмӕ кӕмдӕр бынат куы рцахсай, уӕддӕр дын дӕ алыварс самайдзысты, дӕ разы дын самайдзысты сӕ ящиктӕ ӕмӕ сӕ къарубкъатӕ ӕмӕ дӕумӕ уже бахизӕн дӕр нӕй, кӕйдӕр цыдӕр ӕлхӕнын куы фӕнда, уӕддӕр дӕм нӕ бахиздзӕн, иу ӕмӕ бахизӕнтӕ иуылдӕр идзаг вӕййы. Раздӕр иу кӕддӕр уыди хицӕн бынат нын радтой базары. Ацы аннӕм уӕй кӕндзысты Ленингоры район. Ма абон дӕр афтӕ куы уаид, уӕд ӕй йеддӕр зониккой. Горӕты адӕм дӕр. Уже кӕцон продукциями, кӕцӕй цӕрцӕди, кӕцӕй куыд цӕуы, перекупщиктӕ мӕ йедтӕй нал уаид, фӕлӕ алчи алы простой адӕймаг дӕр, алы колхозник, алы крестьянин дӕр йӕхи продукция, йӕхи фӕллой уӕй кӕнид ме зониккой. Махӕн нӕ тыхстдзинад вӕм байда алыхатт дӕр рул мӕнӕн, цӕмӕй базары хицӕн бынат ам уже горӕт адӕм дӕр зондзысты, мӕн ацы бон, ацы бынатмӕ хъӕутӕ ӕрласдзысты сӕ товар, сӕ цыхт у, сӕ дзидза у, цумӕ. Уырдӕм уыдонӕн дӕр пайдадӕр уыдзӕни, гыццыл асламдӕрӕй ӕлхӕндзысты. Чем мӕнӕ чидӕр балхӕдта ме, стӕй зынаргъмӕ дӕр ӕй кӕны. Мӕ уым та комкоммӕ уже мӕгуыр адӕймаг ӕлхӕны мӕ, йаргъ дӕр асламдӕр уыдзӕн. Уыдонӕн дӕр пайдадӕр уыдзӕн, мӕ махӕн дӕр пайдадӕр уыдзӕн. Нӕ рӕстӕг дӕр, нӕ бынат дӕр зондзыстӕм, кӕдӕм ныццӕм, цафон ныццӕм. Ныр ӕнцондӕр уыдзӕни мӕ. Йӕ чи лхӕны, уымӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Ацы алӕвӕрды сӕйраг хъуыды ӕмӕ мидис уый у, ӕмӕ кӕд зӕххы куыст ӕнцон нӕу, уӕддӕр ацы быдырты цы адӕм кусынц, бынӕттон хоры, хъӕбӕрхоры, нартхоры тыллӕгыл ӕрвылаз цы адӕм архайынц, фыдӕбон кӕнынц, арендатортӕ, фермертӕ, Дриаты Юри, Черткъойты Георги, Дзеранты Маир ӕмӕ ӕндӕртӕ, Ир Агросервисы механизатортӕ сӕ бригадир Габеты Хвичаимӕ, уыдонӕн сӕ цард ӕмӕ сӕ хъысмӕт сӕ райгуырӕн хъӕутимӕ баст у. Сӕ фыццаг ныхас вӕййы уый, зӕххӕн аргъ кӕнын кӕй хъӕуы, ӕгуыстӕй, ӕнӕркастӕй ныуадзӕн кӕй нӕй, уымӕ ӕмӕ зӕхх у адӕмы дарӕг. Ӕмӕ ӕнӕпаддзахадон хайадист, ӕмархайд, ӕнӕтехникон материалон ӕххуыс, ӕнӕкондадон коопераци иугай арендатортӕн, фермертӕн, сӕрмагонд хӕдзарадты хицӕуттӕн сӕ тыхы нӕ цӕуы ӕмӕ технологи домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ зӕххытӕ бакусой, цӕмӕй сӕ хӕдзарадон архайдӕй пайда цӕуа куыд сӕхицӕн, афтӕ паддзахадӕн.